#mabaphila abantu kwilizwe loMzantsi Afrika. nguDr Lelo mahlala bemzonda bemfuna bengazi ukuthi bazamthini. Noba bangafika phambi kwakhe bangajike badideke ngenkulumo azimnamatheli babe zimnamathela inkqubo ngaba kudala zadla phezu kwakhe. Ndiza kuni sizwe soMzantsi Afrika, ndithi kuni uDr Lelo ngomhla ka-19 kuya kube kusemveni kwePasika. Uya kube ke enespeshali apho uza ne-R1 yakho, 10 nje kuphela, uphalaze iingxaki zakho zonke kuye, akunike izinto eziza kunceda, akufake ebhafini yentlantla. Unebhafu yentlantla anayo azawube enikela ngayo ebantwini bonke abazawube bekhona. #mabaphila abantu.